İşte, tahminen bu yerlerde bir zamanları Or Qapı vilâyetiniñ Büyük Sona köyü yerleşken edi. Artıq izi bile qalmağan köydeki evlerniñ birinde 1885 senesi kelecekte Qırım musulmanlarınıñ saylanğan ilk müftiyi, Birinci Qurultayda saylanğan Qırımtatar ükümetiniñ başı, kelecekte milliy marşımız olacaq şiirniñ müellifi Noman Çelebicihan dünyağa keldi. Amma şimdi mında er şey yernen yeksan etildi. Ne Nomannıñ doğğan evi qaldı, ne de 1887 senesi babası İbraim Çelebi imam etip tayinlengen, emcesi İsmail Çelebi ise mazinlik yapqan qadimiy cami qaldı. Çelebilerniñ bütün sülâlesiniñ soñ dergâhı, anası ve babası defin etilgen mezarlıqtan taş bile qalmadı. Sanki tarih bu adamnıñ hatırasını amansızcasına silmege tırışqan. Onıñ doğğan ayı-künü tam belli degil. Vahşiycesine öldürilip, Qara deñizge atılğan insannıñ mezarı da yoq. Yalıñız Noman Çelebicihannıñ zamandaşları yazğan hatırlavlar, bir qaç nadir fotoresim ve artıq klassikağa çevirilgen Ant etkenmen, Sarı tülpan, Qarılğaçlar duası, Ay gidi tatar yaşları, Bastırıq kibi eserleri qaldı. Ancaq başqa bir hatıra da bar, bulundığı şeerlerniñ soqaqları, oqudığı universitetleri, yaşadığı ve çalıştığı binalar onıñ hatırasını sessizce saqlamaqtalar. İstanbul universitetiniñ sınıf odaları da Çelebicihannı unutmağandır. Doğğan köyünde, soñra Aqçora köyündeki medresede ilk tasilini ala. Meşur Zıncırlı medresesini bitirip, 1908 senesi Osmanlı devletiniñ paytahtına uquq ögrenmege kete. Olacaq siyasetçi bu yerde Cafer Seydamet, Şevqi Bektore ile tanışa, İsmail Gasprinskiynen körüşe ve şu yılları qırımtatar gençlerini bir arağa toplap, bir qaç teşkilât tizgen yigitniñ liderlik qabiliyeti közge çarpa. Kezlev de Çelebicihannı yahşı hatırlaydır. Bu yerde, bugünki İnternatsionalnaya soqağında saqlanıp qalğan şu evde, qarısı yerli tuccar Kapariniñ qızınen yaşağan. Ego teсть Seytaptı Kapari был один из шести братьев моей прабабушки Фадме Шерфе Капари. Жена его была Кериме Шерфе Капари. Это была бездетная пара. Этот дом был не маленький, больше, ну, где-то комнат 13. 1913 yılı Çelebicihan Sankt-Peterburg psihonevvrologiya institutınıñ adliye fakültetine oqumağa kire. Lâkin cenk başlanğanda Qırımğa qaytıp kele ve mında Cafer Seydametnen birlikte milliy küreş yönelişlerini işley. Böyleliknen onıñ ömürniñ bütün halqqa ümüt bağışlağan, amma Noman Çelebicihannıñ canını alğan eñ mahsuldar basqıçı başlana. 1917 senesiniñ inqilâbından soñ o, milliy meselenen bağlı bütün vaqialarnıñ tam merkezinde sadece bulunmaq degil de, bu vaqialarnıñ mefkürecisi ve teşkilâtçısı ola. Bu müim vaqialarnıñ episi Aqmescit ve Bağçasarayda yüz berdi. Bu bina asılda 1898 senesi arhiv materiallarına köre Mahkeme-i Şeriye içün, yani Qırım müftisi içün satın alınğan edi ve demek qaç, 19 yıldan soñ mart ayında Aqmescitte bir buçuq biñ qırımtatar musulmanlarınıñ iştiraginen keçirilgen bir syezdden soñ müfti olaraq seçilgen Noman Çelebicihan kirgen edi. Aynı bu syezdde 48 adamlıq muvaqqat, demek vremennıy, musulman icra komiteti de saylanğan edi. Aprelniñ beşinde bu komitetniñ birinci toplaşuvı keçirile, bu binada keçirile, bu binada keçirile ve bu birinci toplaşuvda onıñ reisi meselesi baqılğan edi ve reisligine kene de Numan Çelebicihan saylanğan edi. Ölümine qadar, asıl da aytmaq mümkün, demek, Numan Çelebicihannıñ onıñ esas bulunğan, esas çalışqan iş odası olğan bina işte bu bina edi. 1917 senesiniñ noyabr-dekabrinde keçirilecek birinci Qırımtatar Qurultayına bütün azırlıq işleri de işte bu binada yapılğan edi. Ve bütün. Tekrarlayım, 17 senesi, bu pek areketli, pek canlı senede yüz bergen vaqialar bizim tarihımıznen bağlı, olarnıñ baş, demek, ocağı, eñ qaynağan, demek, qazanı bu bina olğan edi. O vaqıt, men bellesem, iç bir qırımtatar belli bir cemaat hadimi, bilmem, ocalardan olsun, alimlerden olsun da, olmadı ki, bu binada olmasın. Qırımtatar halqınıñ Qurultayını keçirmek fikiri ilk defa 1917 senesi oktâbr bir künü bu yerge yaqın mektepniñ binasında keçirilgen Qurultayda seslendirile. Qurultay ise, tabiy ki, qırımtatarlar içün muqaddes yerde, Bağçasarayda Hansarayda açıldı. Qurultay teşkilâtçılarından biri Cefer Seydamet öz hatırlavlarında bu vaqialarnı böyle tarif ete. 26 Qasım, 9 Aralıq sabası bütün şeer bayraqlar ile donatıldı. Ava suvuq, ruzgârsız, qar yağmaqta edi. Şeerniñ büyük caddesindeki qaveler qapılarınace halqnen toldı. Er tarafta milliy, siyasiy meseleler qonuşılmaqta. Qurultaynıñ üyle namazından soñ toplanması qararalıştırılğan Hansarayğa bitişik Han-Cami o künü iç bir bayramda bile körülmegen derecede qapılarına qadar rıqma-rıq tolğan edi. Namazdan soñra bütün mebuslar divan odasına keçirken, orkestr Çelebicihannıñ Ant etkenmen marşını eyecan ile çalmaqta edi. O zaman Çelebicihan nasıldır bir qaç aydan soñ er şeyniñ bitecegini tasavur ete bilir edimi? Öz-özüne ve tuvğan yurtuna bergen sözü kibi yazğan Ant etkenmen şiiri umum halq antına çevirilecegi ve yüz yıldan soñra da onıñ halqı tarafından yerine ketirilecegini hayal etken ekenmi? Ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege. Ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege. Bilip qorup milletimni, közyaşını silmege. Bilip qorup milletimni, közyaşını silmege. Qırımda Noman Çelebicihannı soñ defa körgen bina Aqyar apshanesidir. Bugünde-bugün Vostavşih meydanındaki bu binada alış-veriş merkezi yerleşti. İçindeki zemaneviy ofisler mahbüslerniñ iskencelerine şaat olğan eski kameralardır. Çelebicihan 1918 senesi yanvar 26 künü yaqalandı. Bu onıñ endi ekinci kere yaqalanması edi. Amma bu sefer onıñ taliyi evelden belgilengen edi. Aman-aman bir ay bastırıqta, er kün iskence ve sorğularğa oğratılıp, fevral 23 künü mahkemesiz öldürile, cesedi ise Qara deñizge atıla. Qırımtatar halqınıñ eñ müteraqqiy sımalarından biriniñ ömüri bu qadar ğaddar ve facialı kesildi. O, olğanı-olacağı 33 yıl yaşadı. Amma onıñ er bir künü, er bir adımı manalı edi. Yüz yıldan çoq evel demokratiya, musaviylik ve azatlıq ğayelerini beyan etken bu meşur insan aqqında pek az şey bilemiz. Onıñ ne doğğan evi qaldı, ne de mezarı. Darma-dağın etilgen tuvğan köyüniñ yerinde tek şu çöl qaldı. Noman Çelebicihanğa hürriyet yırını çalğan serbest yeller alâ da esmekte. Onıñ qalbini yüce ğayeler taba yeteklegen mas-mavı kök öyle de yükseklerden baqa. Onıñ ayaq izlerini hatırlağan topraq er baarde çeçekler kiliminen bürüne. Bu kilim küreşçiniñ yüreginde tatlı muabbet yaşağan halqlar aqqında arzusınıñ doğmasına siltem bergen. Baarde açqan çeçekler arasında şair ve küreşçiniñ timsaline çevirilgen bir dülber çeçek ayırılıp tura, sarı tülpan. Bu onıñ em qısqa ömürniñ parlaqlığı, Em tezden öleceginiñ acı habercisidir. Sarı tülpan, bağçamıznı şeñlendirdiñ, Pek az zaman qırıq göñlüm eglendirdiñ. Yarın sen de qırılacaq öleceksiñ, Öleceksen, bu cianğa niçün keldiñ?